Thwngrwng thwngmani logi logi Tipra Mothani adongrok Bubagrani dagimung bai hasteni juda juda amchaio kwrwi chukya lukurokni samo bachaui tongo. Abo hai kheno kokti salobo 17 Gulagati Assembly o khopjak West Jarolbasini Pongsar hati o Hangra Ter palaima thaio thangwi lukurokno kwrwi chukyarokno kwchangma jorani richum bagwi kha. Aro thangwi manjakha Tipra Mothani dynamic leader Manav Debbarma khobwi kubuni tangphangrok. Yagulo Bubagrani dagimung bai kombol bagmano twiwi kokthum bwskango sai khna rwkha borom gwnang Manav Debbarma. Tini Hangarni Ter, Bongsor hati o, hai khe ba Podomura bazar. O jaga osti khibna bagwi hwnwi je ter khaijakmani. Oro chwng phaiwi oro bak phaikha, jara osti khibi phainai, jara chukyarokno chubadi. Bini dagumang baino chwng oro naiwi, jara osti khibi poribar o phaiwi chwng kombol bakha. Oro chini Sujala Kirti tongo, oro amchaini chairman, borok tamo khe borok kwchangmani jora, kwchangmani kati teng hwnwi chwng oro kombol bak phaikha. Abo Bubagrani dagima baino chwng oro kombol bak phaio. Bubagra sao je, omo kheno chwng teibo chukyarokno chwng baklainai Bubagrani dagima bai. Hambai. Tini koita oro bakjakha? Oro 10 poribarni 10 jonni oro osti khibina phaio. Jara khibina phainai rokbo jara 10 jonono chwng bak. Borom gwnang Kali Kumar, borom gwnang Moni, Sikla Rotni, borom gwnang Opu, hai kheno chwng malaiwi, borom balaikha tai sir ni vice chairman Gaudini, borom gwnang Omor bo phaiwi.